Hai. Kadokave lapen korte ingjir lapen jirpi jirpo sarpi sarpo atum aphan sitame, non apor neli nangkachiningriji alamthe ke lason helo. Neli Thare Anilson Phangcho, Langirdang ahin pen. Neli pining 2020 aningkan along lun kabonda pon do, lasi lahai alun neli lyrics ketok sitame thekthelang, lasonlo, kechokche do-o. Lapen alun sitame juno-o asonji mene nangtum karjulong-e. Sitame neliphan diya pontha Arnam ahir seme pen. Lapen nanglitum sitame bidi suri nepidunji pusi ningthelo. Ne YouTube channel along like lapen subscribe lapen comments lapen share iktha. Nanglitum ning keme pen neli kabor-i pen lahai ke-undun bom thekji aphan nanglitum Arnam ahir seme sitame neliphan nepiduntha. Lapen nangchiningri thulo, lahai alun ke neli studio along le kelun damlong kali, methang ahem, methang adim si ne, neli methang mobile pensi ne recording lo. Ka-record ta phone pen a-record amat juno-o lo, juno-o asonlo. Sitame nanglitum diya tha, nangdiya pontha. Lapen lahai do-an ta, lapen ka-edit sitame neli KineMaster pen anchotsi edit, ajat kaprek pen edit de, KineMaster pen anchotsi kaita edit lo. Ase sitame KineMaster pensi larchotlo. La-an sitame neliphan nanglitum nangdiya parpiktha, neli kechokche kelet do-an sitame. Lapen nanglitum aphan nangchiningrilo, lyrics mate kechokche asur kekengke adim an ke nanglitum share ik pen comments along neliphan piduntha. Lyrics kechokchelang pusitame, ajat sitame neliphan nangpudun sitame thangthe. Lasi pini arni nanglitum aphan nangchiningriji alamthe ke lapu anchotlo. Kadokave aphanta kardom pajirlo. Kardom. Dome thakme. Pu anchotlo.